الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله سبحانه وتعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. Haa jooni, Allahu subhanahu wa ta'ala mo jantanoo en harminaaɓe ɓen resugol, immorde e sonnaaɓe jananɓe. O inni, "Wal muhsanaatu", no harmani on kadi resugol, maa harminaama e mooɗon resugol sonnaaɓe resaaɓe ɓen. Wal muhsanaatu, e sonnaaɓe resaaɓe ɓen, e resaaɓe ɓen minan nisaa'i ka sonnaaɓe, maa jogiɗo, wal muhsanaatu minan nisaa'i. Harminanaama on kadi resugol sonnaaɓe jombaaɓe ɓen. Maadaama hiɓe ka dewle moodi maɓɓe, haray sellataa ka ƴetton ɓe e hoore dewle ɓeya ɗen. O inni, "Illa ma malakat aymaanukum", si wonaa horɓe mooɗon ɓe dahuɗon, ɓe jeyi, sonnaaɓe ɓen ɓe jeyiruɗon dahugol, nana as-safyu, ɓe jeyirɗon ɗum ɗon. Haray si tawi woni goɗɗo no resa mo e dewgal gorko, sellataa ka goɗɗo goo huma ɗon dewgal, si wonaa alhaali gooto no ittintinaa ɗon. Tawi hawri woni goɗɗo keefeero, hare waɗi o dahaama, heɓike ɗon horɓe, ɓen ɗon ɓe daganii julɓe ɓen resugol ɓe. Ɗum e wonde haray dewle ɓeya ɗen ko ƴettanooɓe e ngal dewgal ɗon, ɗon haray no sondira, kono ko ɗum ko sabu on ɗon. Amma soodugol maa okkeede, ɗum ɗon helataa dewgal korɗo. Helataa. Tawi jooni hawri woni korɗo no ƴettaa ɗoo jooni, oya yeeyii mo. Haray ɗum ɗon bonnataa, o yeeyii ma mo, a jeyi mo, ɗum ɗon bonnataa dewgal ngal. Walla haray an on no oya jeyinooɗo mo on no jeyirnoo mo non, an kadi ko non ɗum on jeyirɗaa mo. Haa jooni resuɗo mo, haray hino resi mo. Ɗon ɗum. Amma ɗaa, si tawi hawri woni ko sabu daheede on, woni ko on tigi jeyira, ɗon haray on tigi no, ɗum ɗon bonni dewgal ngal. Haray hannde kadi ko waɗugol ɗon istibra on fii ndaarugol rennga on ko honno tigi tigi on haray fewndori. Faami? O inni, "Kitaaballahi alaykum." Gollitire, feewire deftere Allaahu nden. Taqdiiruuji ɗiɗi no ɗoo. Imma waɗugol mo ɗoo ko masdar mansuubun li fi'lin mahduufin, maa ɗum waɗugol mo maf'uulun bihi li fi'lin mahduufin. Ibnu Usaymin suɓii ɗum ɗon wi'ugol ɗoo jooni, "Ilzamu kitaaballah." Ibnu Sa'd ni, "Ihtadu, ilzamu kitaaballahi wahtadu bihi." Feewireende. Mi faami. Suɓii ɗum ɗon. O inni, "Wa uhilla lakum," daginanaama, so gongol Allah subhanahu wa ta'ala, bi maana winndi ɗum ɗoo winndannde. Faami? "Wa uhilla lakum," Allah subhanahu wa ta'ala ni daginanaama on resugol, "ma wara'a zalikum," bi maana ko jeyti ɓee ɗoo. Ɗum samin wara ɗo no firee duun, no firee kañum kadi siwa. Ngol ko wonaa ɓe jantaaɓe ɗoo, anan ko wonaa ɓe harminaaɓe ɗoo. Mi faami, aɗon ngol ko jeyti ɓee ɗoo kon fof, ko gaanin ɓee ɗoo kon fof hannde kay, fewta ɓee ɗoo kon haray no daganii on resugol. Holli wondema ɗoo harminaaɓe ɓen ko limaaɓe, daginaaɓe ɓen limaaka. Holli wondema harminaaɓe ɓen ɓuri fanɗude. On faami? Jooni haray ko nii woniri, kono ɗoo ko umumu takhsis no ari, no ɓangindirɗen no darsu feƴƴunoo ɗon, no sunna, sunna on no ari waɗi o umumu ɗoo, takhsis hertini mo. Ɗum on wonno hawtindirgol ngol hakkunde banndiraaɓe ɗiɗo, ma hawtindirgol, ma ɗum aaden e yaaye muuɗum, e ko ɗum woni, Ibnu Usaymin kam no wonta no yaayiraaɓe ɗiɗo. Tara oyan ko yaay oya, oya ko yaay oya. Wadde tan ko ɗum waawata ɗum arde to sellirde. No fof kadi haray waawata e dagataako. Ɗum noon ko sunna on haray woni ko ittiti ɗum noon. O inni, "An tabtagu bi amwalikum." Honno non haray ɓe dagoranta on? Wano non on tagennaama ɓe woni an tabtaghu bi amwalikum, sabu ɗaɓɓirgol on ɓe jawle mooɗon ɗen. Faami? Suɓagol on ɓe, e weleede ɓe, e suɓagol ɓe wondude e jonnugol jawle muuɗum, ɗum woni teŋeeji ɗin. Jonnugol dewgal ngal ɗum dagoranto. Muhsiniina, alhaali laatagol on ko on haɗuɓe farjuuji mooɗon zina, haɗuɓe farjuuji sonnaaɓe mooɗon zina. Faami? Non lasli oo ɗoo ko haɗugol, ko man'u, on lasli makko al hisnu ko man'u. Faami? Ko ɗum waɗi so tawi hawri tatawiira to, ko sabu haɗay, howaama ɗoo jooni, tata waɗaama ɗoo jooni, haɗay ko woni nder ton kon. Faami? Ɓeyna ɗum tawara ko nefinɓe, reenuɓe, haɗuɓe farjuuji mooɗon e zina, wa kazalika e farjuuji maɓɓe e zina. Ghayra musafihiina, alhaali laatagol on, on yuppaa ndiyam mooɗon, bi maanaa e ko harmi, ɗum woni hara naa on zinuɓe. Hara naa on zinuɓe. Safu lasli muuɗum ko as-sabbu. As-safu ko as-sabbu. Faami, seede muuɗum Allah subhanahu wa ta'ala sifi, o inni waddamal masfuha. E ƴiiƴan nana saakotooɗan. Ko ɗum lasli muuɗum. Woni non, ɗuppugol maniyyi on e rennga sonnaajo mo resaa, ko ɗum woni, bi maanaa haray ɗum ɗon on tigi jini. Kanjum, ewa, hara wonaa on zinuɓe. O inni, famastamta'tum bihi. Kon ko, bi maanaa, kala ko dakmitorɗon ɓe, dakmitorɗon ɗum min hunna e maɓɓe, fa aatuhunna ujurahunna. Jonnee ɓe teŋeeji maɓɓe ɗin, fariidatan, alhaali laatagol muuɗum ko waɗɗinaa ɗum, waɗɗii ɗum farilla, maa ɗum tawa ko on, Allah laatagol ɗum ko eɓɓaa ɗum, bi maanaa ko on eɓɓuɓe ɗum. Faami? Ɗoo haray ma'anaaji ɗin no ari ɗoo, ko de karamokooɓe wi'uɓe ɗoo wondema famastamta'tum bihi on ɗoo, ko yaari ɗoo haray ko, bi maanaa ko dakmitorgol ɓe ngol renndiigu ngun, e ko wayta tawan non e khalwa on, ko jokki ɗum ɗon kon ko waɗi haray, dakmitorgol on tigi ko tawata waawa daganaaki goɗɗo goo mo resaa mo dakmitorgol mo. Ko ɗum haray woni ko ɗum anndi kon ɗoo. Haray no wayi wa ka aaya feƴƴuno ɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Aatuhunna saduqaatihinna nihla." On faami? Haray ɗoo ɓe inni ko ɗon haray woni ko sappi ɗon. Ko woodi ɓe wondema haray aaya on ɗoo no sappi, haray ziwaajul mut'a. Ɗoo no tawata haray ɗum ɗon on hino, bi maanaa hino dagina, no fotta, no selli, ka arwande Islaam, tawi hari ziwaajul mut'a no dagi, Nela sallama daginno ɗum. Kono non, Seydina Ali, hadiisa wonɗo mandarga Sahihayn, ga Sahih Bukhari tun, wondema haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, yawmu Khaybara, ɓe harminno ziwaajul mut'a. Wa kadhalika woɓɓe goo sahaabaaɓe fillino ɗum, fatu Makka, Makka kadi Nelaaɗo sallama fillitino harmugol muuɗum ngol. Haray ɗoo ɗon, haray ɗum ɗon ɓenni, ɗum ɗon kañum kadi ara no sappi ɗum ɗon. Jooni non, si tawi hawri woni ko konngol aranol ngol ɗa, haray ɗon ko teŋeeli ɗin woni ko wi'aa yo ɗi jonne ɗoo. Amma si tawi hawri woni ko ɗa yaara, haray ɗon kañum kadi ko ujura on, ko waɗanoo kon, haray ko ɗum ɗon woni ko bi maanaa wi'aa ɗon. O inni, "Wala junaha alaykum dunubu fawaaki on fima taradaytum bihi," e kon ko yarlondirɗon, welondirɗon hakkundeeji mooɗon, ɓuytuɗon maa ɓeyduɗon, min ba'dil fariidati, ɓaawo, bi maanaa toɗɗagol ngol, ɓaawo toɗɗagol ngol maa ɓaawo waɗɗingol, bi maanaa zakka, ɗum afan, teŋe ɗen, maa ɓaawo toɗɗagol mooɗon teŋe ɗen. Ɓaawo on toɗɗike teŋe ɗen, si yehii ɗon woni sonnaajo on yaafike ton goɗɗum, inni yo uyte, uytaama, maa gorko on ɓeyditanii mo ton, maa sonnaajo on okkii ton oya ton goɗɗum, haray ɗum ɗon on fala junaha alaykum. Ara non kaka teŋe yaarde konngol aranol ngol ɗoo. So tawi hawri ko konngol ɗimmol ngol ɗoo, bi maanaa si yehi haa mudda on timmi, ko konngol ɗimmol ngol, parce que mutu a yaara. Si yehi haa mudda on timmi, haray ella alaa kadi nde heyɗintin ton kañum kadi, haray ɗumannagol ngol. Ɗoo e, bi maanaa si tawi hawri yehi haa ɓaɗike, farilla on ɗumannike, ɓaɗike heyɗintingol. Kono ɓenni amma kan si yehi haa ɗum no timmi ɗumannike, haray ɗon hannde kadi ko wattangol ila woɓɓe goo yaara ɗon, haray ɗum ɗon ko sertaama. O inni wala, inna Allaha, Allahu on, kaana, o siforii, aliman, ko o annduɗo kala huunde, Hakiman, ñeeñuɗo, bi maanaa Joomiraaɗo ñaawoowo kadi. Ñaawoowo ko ñeeñuɗo. Wa man lam yastati', kala on mo taaqanaaka, minkum, e mooɗon, tawlan, bi maanaa yaajeende, ay sa'atan. O faami, tawi o taaqana, wala sa'atan wa qudratan. Kama fassara Ibnu Kathirin. Bi maanaa yaajeende e taaqa, nune doole. An yankihal muhsanaati, resugol mo. An yankihal muhsanaatil mu'minaati, resugol mo sonnaaɓe nefiniiɓe, ɗum woni reenuɓe hoore muɗum e zinaa gomɗinɓe ɓen. Maanaa sonnaaɓe nefiniiɓe e zinaa, ɗum woni haɗuɓe hoore muɗum, reenuɓe hoore muɗum e zinaa gomɗinɓe ɓen. Tawi hawri woni o taaqanaaka resugol ɓen ɗon gomɗinɓe, reenuɗo hoore mum e zinaa, on ni fa mimma malakat aymanukum, haray yo o resu, bi maanaa maa ɗum rese e ɓen ɓe jeyirɗo ñaame mon, ɗum woni horɓe mooɗon. O firti woni min fatayaatikum, maanaa min ɗo ko ɓanginɗo maa on ga. Woni min fatayaatikum, e horɓe mooɗon, almu'minaati, gomɗinɓe ɓen. O ko sarti arano ngo taw. Resugol korɗo ko taw tawa aranun ɗum taw hara ko gomɗinɗo. Woni wallahu a'lamu bi imanikum. Ɗo wiyetee jumla i'tiradiyya. Allahu subhanahu wa ta'ala ɓaa o jantike fii iman on, ɗum non ko fawa ɗon non ko zahir on. Amma nder ɗon ɗum ɗon ko Allahu subhanahu wa ta'ala ɗuman ɗum woni, woni wallahu a'lamu bi iman. Ko Allah ɓuri anndude imanuuji mooɗon ɗin. Faami? Hara wondema ko feeñi kene kon hara ƴettee no, kono amma inugol ɗaɓɓirgol nder en ko ni korto gatani ɗum ɗon on fawaaka. Ba'dukum, yoga mooɗon, min ba'din, ko immorde e yoga, maanaa ko jeyaa ɗum e yoga, ko iwi ɗum e yoga. Fankihuhunna, resiree ɓe, bi izni ahlihinna, e duŋayee, e yaanaango, e newnande, bi maanaa koohooɓe maɓɓe ɓen. Ahlihinna ɗo ko faandaa ko, maanaa ko sayyidihinna. Faami, koohooɓe maɓɓe ɓen. Ɗo woni sarti ɗiɗaɓo on. Nde tawata on, on tigi resoto yo taw hara sayyidu makko, koohoo makko on hino newni. On ni, wa aatuhunna ujurahunna bil ma'rufi. Jonnee ɓe njoddiiji maɓɓe ɗen, ɗum woni teŋe maɓɓe ɗen, bil ma'rufi, no moƴƴiri, bi maanaa tawata hara ko an tiibi nafsin, hara on tigi ko gaa e ɓernde laaɓunde woni ko jonniri ɗum ɗon. Woni sarti tataɓo. On ni muhsanatin, alhaali laatagol ɓe ko ɓe reenuɓe farjuuji maɓɓe, bi maanaa gaa e zinaa, ɗum woni ko ɓe nefiniiɓe e zinaa. Woɓɓe firta ɗo muhsanatin on ɗo, bi maanaa tawa hara ko muslimatin. Ɓe firtiran ɗon al islam, silmugol ngol, hara ko ɓe silmuɓe. Woɓɓe firtiri ɗum ɗon, haray ko ɓe nefiiɓe, bi maanaa e zinaa. Ghayra musafihatin, alhaali laatagol ɓe wonaa ɓe zinooɓe e kene. Wonaa feññinayɓe zinaa, wonaa wonɓe zinude e kene. Wala muttakhidhati akhdanin, wonaa kadi tawa kadi wonaa ɓe jogitiiɓe weldiɓɓe e gunndoo. Ana tawa hara ɓe alaa e soomude, ɓe soomodaa e woɓɓe e gunndoo, wa kadhalika kadi ɓe feññinaa kadi bi maanaa zinaa. Haray ko ɗum anndiri woodi woɓɓe tawata ko winnduɓe hoore mum ko yeeyitotooɓe. Hara no anndaa ko ɗum. Hara ɓe waɗaa ɗum. Tawa kadi hara ɓe alaa moltaade ton kadi, e ɗum annoo ɓe jogii woɓɓe e gunndoo ɗum ɗon kañum kadi. A faami? Ani ɗum ɗon ɓaa ko golleeji, ɗum ɗon ndaarata kene on. Amma ko si yaaraama ka imaanu to, ɗum ɗon haray kene on haray ndaarataake, ɗum ɗon ko ɗum. O inni, haray ton gunndoo ndaarataake, ko kene on woni ko ndaaretee. Naam, barakallahu fiik. Haray ko ɗum ɗoo kadi woni bi maanaa sarti ko jowaɓo ka ko nayaɓo. Aranun ɗum tawa hara ko ɓe gomɗinɓe. Ɗimmunun tawa hara ko ɓe resaaɓe, maanaa tawa teŋe ɗen waaloto. Tataɓun ɗum tawata hara ko e duŋayee wala koohooɓe maɓɓe ɓen. E nayaɓun ɗum, nayaɓun ɗum ko yo taw hara wonaa ɓe wonɓe e zinude e kene woo e gunndoo woo. Haray ko ɗum ɗoo, ɗii ɗoo sarteeji nayi, si tawii hawrii wonii ɗi timmii, haray watti ɗon tawata hara on tigi non alaa. Ma ara non to, hara on tigi alaa taaqa. A faami, resugol gomɗinɓe rimɓe ɓen, rimɓe gomɗinɓe ɓen. Daaraa ɗoo, al muhsanaati al mu'minaat, ɓen mo falsino ɗum. Naa rimɓe mi firi ɗo ga. Naa rimɓe faandaa, Ummu Sanata ɗo ko rimɓe faandaa ɗo. Haa ko rimɓe. E takdir no ɗo. Wa man lam yastati', kala on mo taaqanaaka, minkum e mooɗon, tawlan, feere e doole, an yankihal muhsanaatil mu'minaati, resugol mo rimɓe gomɗinɓe ɓen. Muhsanaat on ko rimɓe. On faami, rimɓe gomɗinɓe ɓen. O hulani non hoore makko yanugol e zina. On takdir ɗon, hoddiron mo ɗon. Waroy ko yeeso to, ɓanginoya yeeso to. Dhalika liman khashiya al-anata minkum. On faami? Kono hoddiraama ɗo arayno laba. Ibnu Usaymin hoddiri mo ɗo. O inni o hulani hoore makko non waɗugol, bi maana zina. O inni fa mimma malakat aymanukum. Aray resee ɓimɓe, bi maana jeyirɗon ñaame mon, ɗum woni e ɓen horɓe mooɗon, ay min fatayatikum, e horɓe mooɗon almu'minaati gomɗinɓe. Faami? Ɗon ɗo non sarton ko ɗo gomɗinɓe, tawta non o anngal heɓugol ngo to ɗuma e hulangol hoore mum kadi zina on. O inni wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'din fankihunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi muhsanatin ghayra musafihatin. Muhsanata ko ɓe reenuɓe, bi maana farjuuji maɓɓe ɗin ga e zina, ghayra musafihatin, wonaa ɓe feññinɓe zina, tawanaaɓe zinooɓe e kene, wala muttakhidhati akhdanin, wonaa jogitiiɓe, bi maana weldiɓɓe e gunndoo. Fa idha uhsinna, si tawii woni ɓe resaama, maa ɗum woɓɓe ni, si tawii hawri woni ɓe silmii, yaaruɓe ɓen to haray ko, bi maana silmugol ngol hino faandaa, si tawii ɓe silmii, maa ɗum si tawii hawri woni ɓe resaama, fa in atayna bi fahishatin, si tawii ɓe addii, bi maana zina, fa alayhinna, haray no fawii ɓe nisfu ma alal muhsanaati, feccere ko fawii ko rimɓe ɓen, rewɓe rimɓe ɓen, minal azaabi, bi maana e lette. Ɗum woni haray focceede on, haray kamɓe ko 50 woni ko ɓe foccetee. Amma rajimugol ngol ɗum ɗon kan alaa e bi maana e korɗo. Zaalika ko jantaa ɗoo kon, bi maana zaalika newnaneede, daginaneede resugol korɗo wondude e ɗii sartiiji ɗoo, liman khashiyal anata minkum, ko wonande hulɗo, bi maana zina e mooɗon. Anata on ɗoo, bi maana ko tampere. A huli tampere. Si tawi hawri woni o resaali, alaa ko o resira dimo. Bi maana o hulanii hoore makko taw yanu e zina si o resaali korɗo. On saa'i ko o ɗon newnanaa resugol, bi maana hannde kadi on korɗo. Woni wa an tasbiru, ko muññagol mooɗon e dow tampere nden, e anngal resugol, bi maana on ɗon korɗo, muññoɗon ɗon e tampere ko wonɗon e muuɗum kon, hara kadi on waɗaali zina on, khayrun lakum, ko ɗum ɓuri on moƴƴande diini resugol ɓe ngol. Fii honɗum? Fii reenugol ɓiɓɓe mooɗon ɓen. A anndi, kañum no wa'i wa daabeeji ɗin ka ɓiɓɓe. Haray ko jeyɗo korɗo on, ko on ɗon, ko on jeyi ɓiɓɓe ɓen. Haray ɓiɓɓe ɓen ko ɓe horɓe, ko ɓe jiyaaɓe. Ɓen haray ko ɓe jiyaaɓe. No ɓen ɗon ɓe wonaa ɗum. On haray bas ko tuuyo ittugol tuuyo makko on e golleeji ko oya gollanta mo ɗum. Jooni non fii wota on maccin ɗum ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Haray ko ɗum addi ko muññagol ngol, anngal resugol ɓe ngol, haray woni ko ɓuri. Woni wallahu ghafurur rahimun. Wallahu, Allah on ghafurun ko yaafotooɗo zunubaaji jiyaaɓe makko ɓe, rahimun yurmeteeɗo ɓe. Yuridu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala eno faandi li yubayyina lakum, bi maana yo o ɓanginan on, ɗum woni ɓanginangol ɗon, bi maana sari'aaji makko ɗin e ñaawooje makko ɗen, yamirooje makko ɗen e haɗooje makko ɗen. Wa yahdiyakum, o hawrindina on, sunana alladhina, e laawi kañumma e jikkuuji ɓen, min qablikum, addiiɓe on, ɗum woni nelaaɓe addiiɓe on e jokkuɓe nelaaɓe ɓen. Wa yatuuba alaykum, bi maana o hawrindina on e tuubuɓe. Hawrindingol e tuubuɓe, Ibnu Sa'adi o wii ɗo, piiji tati no woni ɗo. Aranun ɗum taho, e newinangol ɓe gollugol yamiraaɗi ɗin e woɗɗitagol haɗaaɗi ɗin, bi maana fii yo bakkatuuji maɓɓe ɗin fanɗu ɗon, on ko hawrindingol on e tuubuɓe. Ɗimmun ɗun liyat ɗo, ɗimmun ɗun e hawrindingol, so on tigi waɗi bakkaatu, hawrindingol on tigi e tuubuɓe on. Tammun ɗun e bi maana e on no jaɓangol mo tuubuɓe on, si o jaɓi. Ɗun ɗon fof haray no naati ɗo e wa yatuuba alaykum. Wallahu, Allahu on alimun ko annduɗo kala huunde, hakimun ko ñeeñuɗo. Naam, tawra e muɗum sar'inangol ɗon, bi maana ɗee ɗoo ñaawooje e newnangol ɗon resugol, bi maana on no jeyateeri muɗum. Wallahu, Allahu, yuridu, himo faandi, an yatuuba alaykum, e hawrindingol ɗon e tuubuubuyee, e jaɓangol ɗon tuubuubuyee on, e newinangol ɗon, bi maana waɗugol yamirooje makko ɗen e woɗɗitagol haɗooje makko ɗen. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, bi maana ɗen jokkayɓe tuuyooji, ɗum woni jokkuɓe seytaane, minal yahudi wan nasara wal bugha, bi maana immorde al yahuudi e nasara, kañum e zinooɓe ɓen, azzuna, zinooɓe ɓen, ɓen no yiɗi an tamilu nde ooñotoɗon gaa goonga kan, maylan ooñande aziman mawnunde. Yuridu Allahu, Allahu subhanahu wa ta'ala hino faandi an yukhaffifa ankum, e foygintinangol ɗon, bi maana mo faandi nde o foygintinanta on, bi maana foygintinangol on e fawanɗe ɗe o fawi e mooɗon ɗen. Haray mo yiɗi ɗum ɗon, waɗande on ɗum ɗon, foygitande on ɗon. Ɗum waɗi anngal fawugol ɗon ko on townata. Si yehii le haa alhaali lorritagol daginangol ɗon, bi maana ko harmanno on wano mayta on kañum ma e koytata wanno ɗum e daginangol resugol ɓeeɗa. O inni wa khuliqal insanu, ko waɗi non neɗɗanke tagaama da'ifan alhaali laatagol mo ko o lo'uɗo. Maanaa ɗon on hawriti nde o newinante hara o sattinanaaka. Sabu ko o lo'uɗo e tagudi makko, ko o lo'uɗo e sifa makko, e décision, e pellital makko fof. Ya ayyuhalladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, la ta'kulu, wota on ñaamir, amwalakum, jawle mooɗon ɗen, baynakum, hakkundeeji mooɗon, bil batil, meere. Jawle mooɗon ɗen, o yaani wota yoga e mooɗon ñaamu jawle yoga e meere, ko aldaa e haqiiqa e goonga. O inni illa, ko woni tun, ay lakin, istisna on ɗo ko munqati. Illa ko woni tun, an takuna tijaratan, bi maana laatagol ɗe, kañum jawle ɗe laatagol ɗe tijaratan e njulayaagal, bi maana laatagol ɗe njulayaagal, qira'a goo no ari tawa hara ɗo ko tijaratun, hara ko rafu, ɗon haray ko an takuna, bi maana woodeede ɗe tijaratun. On annda kadi ɗon, haray na o naaqisa ko o taamma. Amma ɗo baa ko naaqisa en firra ɗum ɗo, illa an takuna, illa ko woni tun an takuna, bi maana laatagol ɗe tijaratan, e yiltondiral, e njulayaagal ngol ɗon yiltondira hakkundeeji mooɗon, an taradin minkum, ga yarlondiral e mooɗon. Maana holli wondema yarlondiral ngal no sartana e njulayaaku ngon. Ɗo holli wondema haray riba ɗum ɗon haray tigi tigi on sar'inaaka few, sabu non haray yarlondiral alaa e ɗum ɗon on few. Wala taqtulu anfusakum, wota on waru, bi maana pittaali mooɗon ɗin. Ibn Kathir ni waɗu wota on warir ɗi, waɗugol ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi on kon e accugol ko o, bi maana yamiri on kon wota on waɗirno e ñaamugol, ñaamirgol jawle ɗen hakkundeeji muɗum bil baatili. Donc ɗum ɗo firtiri wondema ɗum annagol ngol. Wota on waru hoore mooɗon. Woni inna Allah ko fii Allahu on kaana bikum rahima. O sifori bi maana ko o yurmeteeɗo on. Wa man yaf'al dhalika, kala waɗɗo ɗum, bi maana ko ɗumanna ɗo immorde e ñaamirgol jawle ɗen meere, kañum ma e warugol hoore muɗum. O inni kala waɗɗo ɗum udwanan wa zulman, e tooñe, jaggitere e tooñe, ɗum woni hara himo anndi. Hara himo anndi harmugol muɗum. Ko ittintinaa ɗo, Ibn Saadi wii ɗo wondema ko ittintinaa ɗo, ko tawata hara wonaa yejjituɗo, wonaa jaahil. Majjuɗo e yejjituɗo. Hara on tigi waɗira majjere e yejjitugol. On ɗon de fa sawfa nuslihi, pellet men naaday mo naaran e yiite. Ɗum kasirino ko kambaani. Allah subhanahu wa ta'ala kambiranii ɓe ɗo yiite. Wa kana dhalika, ɗum ɗon laatike, bi maana naadugol ɓe yiite, alallahi, Allahu yasiran, ko newi ɗum, welɗum, fiya sattanaa mo. In tajtanibu, si tawi on woɗɗitike kabaa'ira njeni njeni, ma tunhawna anhu, ko wona ɗon haɗeede e mum ko, maana ɗi wona ɗon haɗeede e mum ɗin, nukaffir ankum, men hoɓɓitanay on, men mehanay on, men yaafanto on, sayyi'aatikum, bi maana bonɗi mooɗon, tosooki mooɗon ɗin. Wa nudkhilkum, men naada on mudkhalan, bi maana naatirgal kariman, teddungal, ɗum woni aljanna. Wala tatamannaw, wota on yelo, ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, kon ko Allahu subhanahu wa ta'ala ɓurni yoga e mooɗon e yoga. Maana rewɓe ɓen wota yelo ko worɓe ɓen hertinanaa kon, geɓe ɗe worɓe ɓen hertinanaa kon. Worɓe ɓen men wa kadhalika wota waɗir non. Aray ko ɗum ɗoo, Ibn Kathir ni ko haɗaa ɗoo kon, aray ko yelagol e daati on tigi iwgol e junngo e ara e makko. Ɗum ɗoo lunndondiraa e ko ari kon ka hadiisi kan Annabi sallama maaki ɗon, wonndema la hasada illa fisnatayni. Aray ɗum ɗon on yaada. Ɗum ton ko wonndema ko nde o heɓata sugu ko oya heɓi kon, o nafkira sugu no oya o nafkirta non. Ɗum ɗoo non ko yelagol ko oya jogii kon. Aray ɗum ɗon on wota waɗe, bi maanaa ko noone e ngañanaande non. O inni lirrijaali, o ɓangini non lare laawol ngol ko honno haray warrata. Jooni non ko honno heɓirta e huunde e ko honno o kaari kadi heɓirta. Inni lirrijaali, worɓe no mari nasiibun geɓal, mimma ktasabu, e ko ɓe faggii kon, ko ɓe wakkilani kon, ɓe tampani kon. Walin nisaa'i, no woodani sonnaaɓe ɓen kañum kadi nasiiban geɓal, mimma ktasabna, e ko ɓe fagganii ɓe tampani kon. Was'alullaha, o jonni en non laawol no heɓira. Woni was'alullaha, toree Allah, toree Allahu on min fadlihi, e ɓural makko ngal. A toree Allah arsika makko, e yanjeende makko, e nde ɓural makko ngal. Inna Allaha, ko fii Allahu, kaana, o laatike, bi kulli shay'in, e kala huunde, aliman, ko o annduɗo, o siforɗo ɗum, o seeraali mo siforo ɗum kadi. Wali kullin, maanaa o seeraali, o seerataa ko o siforo ɗum. Wali kullin, wonande kala. Wali kulli ahadin. Wonande kala, ja'alnaa, men waɗani, maanaa kala e yimɓe ɓen. Wali kullin, kala e yimɓe ɓen, ja'alnaa, men waɗani ɗum mawaaliya, wallondirteeɓe, maa ɗum ronooɓe. E tafsiirooɓe goo yaari ronooɓe on, tawa e maɓɓe Ibnu Abbas, Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Ibnu Kathir jeccini ɗum ɗon. Ma oya on non, Ibn Jarir Tabari, kamɓe ɓe yaari wondema mawaaliya on ɗo ko gollondirteeɓe e wallondirteeɓe, maanaa Cheikh Saadi jiccini ɗum ɗon. O inni mawaaliya mimma tarakal waalidaani, e kon ko yumma e ben acci, wal aqrabuuna, e ɓallodaaɓe. Si tawi en yaari ɗum ɗo mawaaliya, bi maanaa ko ronooɓe, hannde kadi wi'ee ɗon aaya on, o naskhira aaya ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'unoo ton, tan na nasko e Lanfaali, ka ko e Tawba to. O wi'unoo ton, wa ulul arhami. Konngol. Ka ko Ahzaabi. Walla, Ahzaabi kadi. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi. Wala. Ko ɓeeɗa ɓenni ko ɗon naskhira. Amma yaarooɓe ɗum ɗaa ɓen, ɓenni haray naskho fof si alaa ton ɗum annaaki. Haray ko kala ko feere woni ko yewta fii mum ɗon, ko wallondirteeɓe e ko waytata woni sifa ɗum. Halfondirteeɓe ka ballal, ka wallondiral, e ka laaɓondiral. O inni, "Walladina ɓen aqadat aymanukum, ɓe woondooje mooɗon fiɓi, e wondema e kafugol mooɗon, e ko wonɗon e faggaade kon, fa aatuhum, jonneeɓe, nasibahum, bi maana geɓe maɓɓe ɗen, embere ko haldunoɗon kon, woondooje mon ɗon e hadiiji mooɗon ɗin, ko yahunoo e muuɗum kon." Toujours haray liddondira. Si tawi hawri woni ko ka ronooɓe wi'uɗen ɗoo, donc ɗoo haray ko yaari ɗoo jooni, haray si arii jooni ɗon no ndonuuli ɗin, haray fa aatuhum nasibahum, bi maana geɓal maɓɓe ngal ka ndondi. Haray ko ɗon non yaarata ɗon. Amma non si tawi hawri wonaa ɗum, haray nasibahum ko geɓal maɓɓe ngal ka ballal. Ko a halduɗon kon wallindirgol ngol e laaɓondirgol ngol e ko waytata wan non. Woni inna Allaha, Allahu on kaana, ko o siforɗo ala kulli shay'in, e kala huunde, shahidan, seediiɗo. Maanaa, o, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, o woni e kala, seediiɗo e kala huunde. O woni ar-rijaalu, worɓe ɓen, qawwaamuuna, maanaa ko heewuɓe daranagol, ala nisaa'i, e wurtugol sonnaaɓe ɓen, ɓe maa ɗum waɗɗingol ɓe haqqeeji Alla ɗin. Haqqeeji Alla ɗin. Wa kadhalika, e ko maslahaaji maɓɓe ɗin. Immorde e dépense maɓɓe on e ko maslahaaji maɓɓe diina, adunayankooji e diinayankooji. Woni bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, sabu ko Allahu subhanahu wa ta'ala ɓurni yoga e maɓɓe yoga. Maanaa sabu ko o ɓurni worɓe ɓen kon e dow, maanaa sonnaaɓe ɓen ko taw hara ko ɓe hiwuɓe. Ɓe yamira ɓe, ɓe haɗa ɓe ko nafata ɓe kon ka aduna maɓɓe e ka laakhara maɓɓe. O inni, ala ba'din. Wa bima anfaqu, e sabu ko ɓe nafki kon e jawle maɓɓe, min amwalihim, e jawle maɓɓe. Ɗen woni ɗoo kañum kadi, worɓe ɓen woni, bi maanaa haanuɓe nafkugol ɓen. Sabu ɗum ɗon no tawra e ɓural ngal ɓe ɓuri ngal. O inni, fa salihaatu, rewɓe moƴƴuɓe ɓen, jentoɗen ɗoo ko ɓe on mbo wiyetee debbo moƴƴo. O inni, qaanitaatun, ko ɗoftiiɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Haafizaatun lil ghaybi, Bi maanaa reenanɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen ka wirnii. Ɗum woni ɗoftiiɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen ka wirnii. Bi maanaa tawa ɓe reenay salaaji maɓɓe ɗin, ɓe reenay jawle moodi maɓɓe ɗen. O inni, "Bima hafizallahu," sabu ko Allahu subhanahu wa ta'ala hawrindini ɓe kon e ko o reeni ɓe kon. O holli wondema moƴƴuki maɓɓe ki, maanaa ɗoftagol maɓɓe Alla on e heenugol sala maɓɓe e jawle moodi maɓɓe ɗen, ɗum ɗon wonaa min indi anfusihinna, bal ko bi tawfiqillahi subhanahu wa ta'ala wa tahfidihi. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala reenande makko nde, kañum ma e hawrindinande makko on, ko o hawrindini ɓe, ko o reeni ɓe kon, ko ni. Fahimtum? Eyo. Alhaji Abdullahi kan so iɗo goo. En woodi ɗo no wona, no woɓɓe goo naɗirta. Ka ɗum anni, no? Kon ko Allah on reenini ɓe. Maa ko ɓe reeni ɓe ka wirni kon ko Allah on reenini ɓe. Anndi ɗum ka. On ɓe muusi ɗum, ɓe anndi kamɓe ɓe sappike ɗum. Kono onon ɗo hay, are on, mi tanjinaaki nande on yi'i ɗum ɗo. On walde ka, bima hafidallahu, bi ma'ana sabu hawrindingol Allah subhanahu wa ta'ala e maɓɓe, maa ɗum sabu reenugol ɓe mo, sabu o reeni ɓe kon. O ni wallati ɓen takhafuna, bi maana, ɓe huluɗon nushuzahunna, townitaare mu'un. Ɓen ɓe huluɗon, bi maana ɓen sonnaaɓe ɓe huluɗon nushuzahunna, ƴettitaare mun e townitaare mu'un. Maana ƴettugol hoore mun, towna hoore mun e dow moodi muuɗum, mawnintinoo. Fa'izuhunna, waajee ɓe. Ɗum woni honɗum? Anndinee ɓe ñaawooje Alla ɗen, bi maana ko woni kon hakkunde maɓɓe e moodiɓɓe maɓɓe. Wa kadhalika ɓannginan ɓe, hulɓinon ɓe, wondude e hulɓingol ɓe e rerɗingol ɓe. Rerɗingol ɓe ko haani waɗde ko, hulɓingol ɓe ko haanaa waɗde kon. Ko ɗum wiyetee wa'adu, bi maana ko anndintingol wondugol e hulɓingol e rerɗingol. O inni, "Wahjuruhunna," taƴee ɓe fil madaaji'i ka mbandeeji. Ɗum non woni siɗa gasa. Na innugol bee tumbi, na innugol ko yaa tumbindirɗi fof. On faami? Ko fa'izuhunna. Si tawi hawri ɗum ɗon on gayni, ko ɗum ɗon ɗaɓɓa. Si ɗon non gasaali yaha non kadi e martaba hittuɗo ɗon on, wahjuruhunna, bi maana feree ɓe, taƴee ɓe fil madaaji'i ka mbalndiiji e ka renndeeguuji. Tawara on no, tawara on yottaaki e maɓɓe. No Shaykh Sa'di no wi'iri non wondema e ka, bi maana e ka mbalndiiji, maana ka waaludugol e maɓɓe, e ka renndugol ɓe. Anndi ko piiji ɗiɗi sertuɗi. On faami? Voilà. Woɓɓe goo non no adda ton ɗum maa jiwa jooni wondema haray kono toujours haray ko yo wonu ka nder suudu ton. Woɓɓe no haray toujours ko yo wonu e mbalndi wootere, kono haqiqa kamen non kañum no fellindiri ɗum ɗon, ɓe inni wondema ka waalotagol e ka ɗumannagol. Anndi no waawi wonde non a fera mo non ka mbalndi kono toujours haray ka nder suudu kadi. Non kañum kadi haray ɗumannagol. Kono alaa kulli haalin ko ya ndaaru ko yagginta mo kon. Tawɗa battinay e makko kon. Haray waɗira mo. On faami? Déjà Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala, mo inni o aaya ɗo no hertini hadiise Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki on dagantaako gorko, dagantaako neɗɗo ka taƴo neɗɗo, siɗɗo muɗum julɗo ɓuri balɗe tati. O inni aaya on ɗo no waɗi hadiise on takhsis. No sella ka Qur'aana waɗa sunna takhsis, wala sunna waɗa Qur'aana takhsis. Kan wirde naane ɗo, ko Qur'aan, sunna on waɗno takhsis. A faami? Puisque ɗo, ko addu ɗo, fa in ata'na lakum. Ko ɗo ƴetti, fa in ata'nakum. Tawi ɓe ɗoftike on. Holli wondema, haray needi ndin ɗo no waawi kontinirde haa ka ɗoftaare nden. Haa ka ɗoftaare nden ari on. Galo Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala. On faami? O inni wadribuhunna, buunee ɓe. Piggal ngal barminta, ngal helata. On faami? Ɗum non woni martabaaji tati. Waajagol ngol, e taƴagol ngol ka mbalndi, wa kadhalika e piyugol ngol, kono ko piggal ngal helata, ngal barminta. Fahimtum? Aywa, awa. O inni, fa in ata'nakum, si ɓe ɗoftike on, fala tabghu alayhinna sabilan, wota on ɗaɓɓe e maɓɓe laawol. Nangol hannde kadi e yennitirgol ɓe ko feƴƴi kon, e aybinirgol ɓe ko feƴƴi kon. Hannde kadi baada ɗum anna ɗoftaare nde waɗi, wota kadi toujours kan, no ɗon, ɗum anno ɗon. Hara Allah ko darani wota on ɗaɓɓe maɓɓe laawol hannde kadi, goɗɗo ngo tampingol ɓe, ɗum annagol ɓe, e aybinirgol ɓe ɗum ɗon, baada ɗum. O inni, inna Allaha, ko fii Allaahu on, on yaade kamba. Kaana, o laatike, aliyyan, Bi maanaa ko o toowuɗo, toowannde sollitunde. Al uluwu al mutlaq. Toowannde sollitunde. Faami? Toowannde zaati, toowannde martaba, toowannde polgu. Faami? Kabiran, ko o mawnuɗo. Hay e bi maanaa ko mawnuɗo ka zaati makko e ka sifaaji makko, tawata hay gooto, hay gooto, hay huunde alaa ko mawni yeeso makko. Fahimtum? Wa in khiftum, na? Yo kaana, naam, gasi, anndi si en wi'i, o yaade o laatinoke, wi'i tun laatike. Haray riiwaali ɗum, ɗum ɗaa o. En faami, kono non si anndi mannagol ngol wattugol ɗum ɗaa ngol ɓuri, haray ɗum an wonugol o seeraali, o seerata aliyan, ko o toowuɗo e toowannde werlitaande. Toowannde zaati e toowannde bi maanaa martaba e toowannde polgu. Wa kadhalika kabiran, ko o mawnuɗo e mawnannde nde tawata huunde alaa ko mawni yeeso makko, ko mawnuɗo ka zaati makko e ka sifaaji makko. Wa inni, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum, si on hulii, shiqaaqa baynihima, ɗo ko non e waliyaaɓe ɓen, si on hulii shiqaaqa baynihima, lurral e pooɗondiral e woncondiral e woɗɗondiral, baynihima, hakkunde resindirɓe ɓen ɗiɗo, fab'athu, nelee. Ay, ɗum ɗoo fof ko si on hulii, si on hulii. Accugol haa waɗa pansan. Ɗa pelel amaaraatuuji aray, maandeeji aray, wondema hollu ɗum anngal nantondiral ngal. Ko ɗon ñawndetee. Na accugol haa wonso wansanno serta fewɗu korto gartano, inna ɗon non no heɓɓitaade. Aray on tigi waɗaali, daranaaki no wi'iraano. On faami? O inni, fab'athu, immine, hakaman, bi maanaa gorko, julɗo, gorko hellifaaɗo, julɗo, nunɗuɗo, haqqil, marɗo haqqil, annduɗo ko woni hakkunde resindirɓe ɓen ɗiɗo, annduɗo hawtitugol e sertugol, mooɓindirgol e senndugol. Tara mo anndi, tara mo tabintini ɗii ɗoo sartiiji jeeɗiɗi. Sabu ko oo ɗoo wiyetee alhakamu. Wiyetee alhakamu. Ko marɗo ɗii sifaaji ɗoo jeeɗiɗi ɗi wiyetee alhakamu. On faami? Ndaaree oo ɗoo, min ahlihi, ka gorol, e ka yimɓe gorko on, ka siɓɓe gorko on. Wa hakaman, e ñaawoowo, ɗum woni siforɗo ɗii ɗoo sifaaji jeeɗiɗi wi'ɗen, min ahliha, bi maanaa ka yimɓe, ɗum woni ka gorol debbo on. Ko ni Ibn Sa'id rahimahullahu ta'ala o yewtiri. En jooni non, ɓee ɗoo non ɓe yaha ɓe ndaara. Anndi ɗoo faljere, nana woɓɓe no ƴetta ɗum ɗon, ɓe waɗa e seedeeɓe ɓen. Awa ndaaren ɗon hakamayni, aqlayni. Waɗen ɗoo seedeeɓe ɓen ka ɗum anasnoo ɗoo. A faami, ɓee ɗoo no na ɗum. Prépara ɗum a goɗɗo ñande resi, prépara namo ɗon ko moƴƴintinaa ko hakkunde maɓɓe ko ɓe ɗo moƴƴinta ɗum. A, ko ɗum a non, ko ella non. A faami, ɓen ko seedeeɓe bos, ɗaɓɓiraaɓe seedagol e seeditagol. Si seeditagol ngol yanoyi. Amma ñaawugol maa ɗum si yanii, ɓee ɗoo ndaarete, siforɓe ɗii sifaaji ɗoo, ndaarteeɓe, ndaareɗaa, haray ɗumano. Ko ɗoo wi'aa min ahli e min ahliha. Waɗa ɓen awa ko bappa makko tigi men waɗi. Wayno ko koto makko tigi men waɗi. Aranaare ɓe yaltiri ɗum, ɓe kadi, "Ah, oɗon hawri, ko keeranoowo mo." Non, non, yaada. Faami? O inni, "Wa hakaman min ahliha." O inni, "In yurida," si tawii ɓee ɗoo ɗiɗo faalaama, ɗum woni o hakaman min ahli, o hakaman min ahliha, islahan, moƴƴingol, yuwaffiqillahu baynahuma, Allah subhanahu wa ta'ala hawrindinay ɓe e feere yettiniinde, yuntaynde, bi maana ɓe ɗumanno, ɓe moƴƴintinde. Inna Allah, ɓe waawa moƴƴinde. Jooni non ko nii yaha. Woni ko tawi non yahoyii ɗon haa ɓe ndaari, ɓe tawi tigi tigi on ɓe etoo taw etande ɗen fow fii no moƴƴira. Tara ko ɗum ɓe etoo fii no moƴƴira. Ɓe daroo ɗum etande ɗen fow, ɓe rewa reweteeɗe ɗen, dagiiɗe ɗen fii no moƴƴira. Faami? Si tawii woni ɓe anndi ɗum le laawol ngol goo no anndugol jooni gooto kala ko honɗum woni e waɗde oya, woni e uytande oya, maa woni e waɗde oya. Ɓe ɗum anndi ke ɗum ɗon hannde kadi ɓe yaha e yonndinirgol neɗɗo qirrintingol mo e fawugol mo bonnere makko nden, e ruttugol mo e mayre. Tawi hawri woni ɓe heɓi feere ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon ɗaɓɓaa kon ɗon moƴƴi. Si tawi hawri ɗum ɗon heɓaali, ɓe yiltitoo e oya, muññingol mo e yaafingol mo, haray e fii no moƴƴira. Haray ko ɗon e weltiningol mo, foti haray ko jonnugol e jawdi e ko wayta sifa ɗin piiji ɗon fii no moƴƴira. Haray ko ngol laawol ɗoo woni ko rewetengol. Tawi no deydaa ɓe tawi tigi ɗon maslaha on, ko seedugol maɓɓe, haray ɗum ɗon kadi ɓe waɗa ɗum ɗon kañum kadi. Faami? Ko ɗum ɓeyni wo wondema ɗoo haray, Sey Saadi ni wondema ɗoo, haray ɗon si yahoyii ɗon hannde kadi ɓe ndaarata belanduru maɓɓe. Gorko on no welaa maa welaama, maa welaaka haray ɗumantaake. Ko wa non alhakamu no jeyaa e sifaaji, no jeyaa e ɗuma maandeeji makko, e sifaaji makko, wondema tawa haray o ñaaway ina sartinaaka bee welayee ñaaweteeɓe ɓe. Alhakam. Ah, no ñaawoore. Aywa. Kanko selon nunɗal makko ngal. Eyi, voilà, nunɗal makko ngal hannde kadi yahata e faamugol makko ngol. O inni, inna Allaha, ko fii Allahu kaana, bi maana, o seeraali ko siforɗo, aliima, o seeraali, o seerata, ko siforɗo, aliiman, anndugol kala huunde, khabiiran, humpiɗo, maanaa feeñi wo, ko feeñi wo, ko suuɗii wo, khabiiran, ko humpiɗo, ko ɓuri kadi e suuɗaade. هذا بالله التوفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.